Un bello reflejo del alma de Corea, música y danza, como una rosa en un abanico convertido en una rosa. Lunes 20 de septiembre de 2010, Teatro Rascón Banda, Centro Cultural Paso del Norte, Ciudad Juárez, Sexto Festival Internacional Chihuahua. Sounds of Korea, Sonidos de Corea, con la dirección de Sue Yeon Park, se presentó esta noche en un espectáculo de música y danza de sumo profesionalismo. Las voces del kayagum, instrumento que data de hace 1400 años, del violín haegum y del tambor yangu, entre otros, cimbraron la noche, en 9 interpretaciones que concluyeron con el famoso baile de los abanicos, toda una noche oriental.